Olá kolega sira, imi di'ak ka lae? Espera katak imi hotu di'ak. No ohin loron ita iha special guest ida iha ha'u-nia sorin. Olá, ha'u Lady, hanesan ho sira, ha'u mós estudante medisina, i ami agora iha nivel ne'ebé mak hanesan. Ya. Di'ak, ohin loron mai ita aprende hamutuk kona-ba cáncer de pulmão. Mai ita haree hamutuk, ya. Di'ak, antes ita atu hatene kona-ba moras ida-ne'e, mai ita hatene uluk lai saida maka pulmaun. Pulmaun ka naran seluk mak paru-paru, guys. Ita-nia pulmaun ida-ne'e, nia lokaliza iha ita-nia parte torásika, nia iha rua, iha sorin loos no sorin karuk. No nia iha funsaun halo ita dada iis, iha ne'ebé sei akontese interkámbiu de gases entre oksijéniu no dióksidu de karbonu. Iha ita-nia isin kompostu husi órgaun ne'ebé mak barak. Iha ita-nia órgaun balun iha sélula ne'ebé mak rejenerativa, katak bele hadi'a, i iha órgaun balun iha sélula no rejenerativa, katak nia labele hadi'a. Por ezemplu, hanesan ita-nia aten, ita-nia pulmaun, ita-nia isin kulit sira-ne'e, bainhira sira kanek, sira bele rejenera fali, katak sira bele hadi'a. I iha ezemplu seluk husi no rejenerativa, mak hanesan ita-nia sérebru ou ita-nia kafutak, ita-nia nérviu sira. Sira bainhira kanek, sira sei labele hadi'a. Ita haree ba fali iha kánser, kánser ne'e hanesan fenómenu ida ne'ebé maka sélula sira multiplika ka replika sira-nia an la normál. No ida-ne'e nia forma tiha tumór ida. No tumór ida-ne'e nia impede tiha ita-nia funsionamentu normál ida husi ita-nia órgaun ida. Bainhira kánser ida-ne'e lokaliza iha ita-nia pulmaun, entaun ita hanaran cáncer de pulmão. Relasiona ho kánser, ita tenke hatene mós termu ida naran metástasis, ne'e komplikasaun husi kánser. Agora metástasis nia liafuan seluk karik hada'et. Maibé la'ós hada'et entre ema ida ba ema seluk, maibé nia hada'et entre órgaun ida ba órgaun ida. Bainhira cáncer de pulmão nia halo komplikasaun metástasis, nia fó dañu ba ita-nia órgaun hanesan aten, intestinu, no órgaun sira seluk tan. Primeiru, mak fumadores sira. Segundu, fatór jenétiku. Terseiru, sira ne'ebé servisu indústria ou ema ida ne'ebé mak kontamina ho poluisaun ne'ebé mak kria husi indústria refere. I ikus liu mak espozisaun radiolójika. Ya. I fumadores sei fahe ba parte rua. Parte primeiru mak fumadores ativu, i tuirmai mak fumadores pasivu. Fumadores ativu mak hanesan ema ida ne'ebé mak fuma diretamente, i fumadores pasivu mak hanesan kualkér ema ida ne'ebé mak besik iha fumadores ativu nian, i horon fali suar ne'ebé mak kria husi fumadores ativu refere. I entre 80 a 90% husi pasiente ne'ebé mak kona kánser pulmaun, sira-ne'e mak fumadores. Quer dizer que fumadores sira iha risku 10 a 20 vezes duké ema sira ne'ebé mak la fuma. I fatór jenétika, fatór jenétika hanesan iha família ida, inan-aman ou entre família sira-ne'e, bainhira sira hetan ona moras cáncer de pulmão, iha sira-nia jerasaun ne'e, iha posibilidade boot bele hetan mós cáncer de pulmão. Ya. Tuirmai fali ema sira ne'ebé mak servisu iha indústria, iha Timor ladún iha, maibé iha rai-liur, indústria boboot sira ne'ebé maka bele prodús substánsia kanseríjenas ba ita-nia isin. No ida-ne'e iha posibilidade atu provoka cáncer de pulmão. Depois, ikus liu, ba sira ne'ebé mak halo teste raiu X de'it, CT scan, bele hetan cáncer de pulmão. Di'ak, em geral, cáncer de pulmão sei klasifika tuir nia tamañu no tuir nia estádiu. Iha ne'e, nia tamañu iha ki'ik ne'e ita hanaran mikrosítiku, no iha boot ita hanaran não mikrosítiku. Depois, klasifikasaun tuir nia estádiu mak hanesan estádiu 0, estádiu 1A, estádiu 1B, estádiu 2A, 2B, estádiu 3A, 3B, no ikus liu estádiu 4. Iha estádiu 0 até 1 ne'e ita kategoria kamaan hela. Ba iha estádiu 2 ne'e kategoria grave uitoan ona. Depois, estádiu 3 ne'e grave loos ona. Ikus liu 4 ne'e ita hanaran estádiu terminál. Signifika ita fó de'it ona tratamentu paliativu. Katak tratamentu ho kariñu, tratamentu ho amor de'it ona. Di'ak, hanesan ohin kolega George ko'alia ona, cáncer de pulmão ne'e nia iha estádiu oioin. I kada estádiu nia aprezenta sinais i sintomas diferentes. Maibé, iha sinais i sintomas sira ne'ebé mak mais frekuente aprezenta iha moras ida-ne'e mak hanesan, iis-boot, lian maran, me'ar beibeik, me'ar ne'ebé mak akompaña ho raan, ou me'ar fakar ho raan, isin-manas, isin-tun, no hirus-matan moras. Ne'ebé mais perigu liu kuandu kánser pulmaun ne'e asintomátiku ou la iha sintomas. Dala balun nia aprezenta sintomas ne'ebé hanesan baibain, hanesan flu baibain sira-ne'e. Tanba ne'e ba kolega sira ne'ebé mak sente katak me'ar liu ona semana rua, ami sujere ita-boot sira bá konsulta. Tratamentu ba kánser pulmaun ne'e iha tratamentu ho modelu barak. Iha tratamentu sirurjia, tratamentu radioterapia, kimioterapia, no imunoterapia. Iha tratamentu sirurjia mak hanesan, ita halo tratamentu kirúrjiku, katak ita ko'a ou hasai tiha tumór ou masa ida ne'ebé mak belit iha pulmaun ne'e, ou ita halo transplante pulmaun, katak ita hasai fali pulmaun ida aat ne'e, troka fali ho pulmaun ida di'ak. Iha Timor seidauk iha, maibé iha nasaun liur ema halo beibeik ona. I tuirmai halo radioterapia, ne'e médiku sira uza radiasaun ionizante, ne'e hanesan ho raiu-X, ema uza laser, tiru hodi hamate ou harahun tiha tumór ne'e, ou bele mós hodi hamenus nia tamañu. Depois tuirmai iha tratamentu kimioterapia, ida-ne'e tratamentu medikamentozu, ne'ebé uza medikamentus antineoplásiku sira. Depois iha tratamentu imunoterapia, ida-ne'e ita aumenta ita-nia imunidade hodi hasoru ou atu kombate kánser ida-ne'e. Primeiru, ita tenke evita an husi fatór risku sira ne'ebé mak ohin ita temi ona, hanesan evita fuma, tuirmai ita tenke halo dieta di'ak ho ai-fuan barak no modo-tahan barak. Ya. Ikusliu halo prátika ezersísiu fíziku mais ou menus semana ida dala tolu. Oke, di'ak, ida-ne'e mak aprezentasaun kona-ba kánser de pulmaun. Espera katak bele fó benefísiu ba ita-boot sira, bele ajuda ita-boot sira hodi koñese liután saida kona-ba kánser, hodi ita-boot sira bele prevene. Oke, keta haluha like, comment, and subscribe. Yap, stop fuma. Stop smoking. Yo, PT.